constituency o election paiya prothom chwng chini press meet khlaina. Oro phai tongo, oro phainai kha chini block ni president Sir Pratap Reang. Oro khe tongo chini YTF ni joto chini warriors rok. Hwnkhe tini chwng oro ma phaima kha se chini je lai thangnai goto election o je chwng kosto khe khelaiha, arphano chingha, arphano ang chini je warriors rokno kosto khe je vote rimo, asa kosto khe chwng fight khelaiha, abo bai ang joto chini warriors rokno hambai ma rio prothomo. Hinkhe chini bwskango tei onek kichu tongo, chwng chini dabi, chwng chini maithai, chini rights no chwng bwskango lanai hinwi khaimo ba, chwng bwskango phano bono twino chwng tei hinlai tei kwrak khe chwng phainai, tei kwrak khe chwng bwskango pekma chwng abo chwng lainai. Hinkhe main tini chini je press meet chwng ma khemo khe chini mannang Takhugra Rabindra Reang wngya je sanangmo chini Maharaj no saha, chini EM no saha, chini MDC rok no saha, chini YTF warriors rok no saha, bung jobab chai, jobab chai hinyo. Hinkhe abono chwng bungno jobab rini. Plus chini warriors no chwng brangni bibranto khiye je press meet khe brang jam jakhe ulta pulta khe chini warriors no brang kau bai khe feel ni naimo abono chwng kau pheromung. Chini jobab chai, jobab chai hinwi ha sao. Greater Tipraland no jibon phung ya hinwi sao. Ang bono sancho. Wngdi wngya abo ya gun kau. ADC bwskang wngya he arpho wng thaha. Chwng sauthai khe jotro bahang khe mohapung ya ma samung, mohapung ya ma samung se kwrwi. Jemon ADC o bo Greater Tipraland pho wngma tongo. Chwng se joho chwng ek wngkhe ma wngya ma tongphi. Nang sim chiganai nang swkang. Nang bo party, bo party hinya mani swkang. Chini thangsa o phaiha hinkhe chwngno bom thokmaya chini Greater Tipraland ma abo nang uansuknai nangnai. Hinkhe bung sao tei onek kichu sao je chini Tipra Motha, chini Tiprasa rokni maithai, chini Tiprasa ni development abono mwthok bo phaio hiye, abono mwthok mi sao. Chini Tiprasa ni bo ye town jora o je fight khe tongnai ma le only and only chini Bubagra ba chini Tipra Motha se chini Tiprasa kongtha bara ni maithai bo ye fight khe tongo. Abo chwng keha no bo sanai nangya, keha no proof rinai nangya, bini dike proof tongo, proof tongo hinai nangya. Abo chini thingyo pa single single bro, each and person from every state, each and every person from chini jotro kuna kuna ni ma ma bro se sio chini Tipra Motha kma khe tongmi, kma khe spon bo lorai khe chini kongthe bara bo lorai khe tongo, chini maithai bo lorai khe tongo, chini bwskango je chwng bwskang kaham khe tono thangma bo lorai khe tongo. Abo kuno chwng chini Takhugra Rabindra no chwng proof ri tongna nangya, chwng sa tongna nangya, ba chini je supporters no chwng abono tabuk chwng borokno sa tabuk bujai tongna nangya. Hinkhe ang tei bono kau phirok chuo. Chini Sir Ronel no bung sao, gari paimi, ma paimi, chini tei EM no sao, tei mato gari paiya khe anando khe pai tongmi sao. Abole chini Sir Ronel ni background phai di swkang brang kma. Gari pai, gari khe pai mani kma okat de tong na kwrwi. Er pura kau sadi. Nu ang nuno kau thaya thansu oro Santri Bazar o je chini BJP ni je leaders no tongnai rok, je sok tei hing pai tongnai rok. Brang ni kma swkang bo kma tong to kma thang kma wng thang nai di. Koto jon building, building khara khela. Bwsa tala tala building khara khe, abo ang sansuo sansuya. Koto jon kma swkang phano cycle bai gure tongma, koto jon gari bai gure bai pai thang. Abo sposto ang sansuya. Abo pa Santri Bazar ni constitution bro pa bro siyo abo. Nwng sao chini Tripura Motha sudur rang lubi, sudur ba khe dang khurin sao. Abo nang sansu chini Tripura Motha le only and only development no se samung khenai, development no se sainai, development no se chwng bwskang gai tongo. Chwng kunu bini development no kasoye chwng nije phaida khenchuya, jemon to chini ro to present to sorkar tongnai BJP rok bini development kau sa kasoye nije ni nuk tangnai, nije ni gari painai, nije ni ha painai, BJP rok mamsa agai pai thang swkang je tongmani. Ang abo sansuya, hinkhe ang sansu tre chini Tripura Motha rok danga khur hiyo. Abo danga khur spo, danga khur jotro siyo, danga khur le BJP se. Swkang CPM paikha, tao BJP se danga khur. Abo bre khe ming khe brang nai di election paikhe kma. Election paikhe bini le, tal election pai ba chakri bakri khai sao. Kintu kma brang le kma, chakri ya brang le case offer siru case. Proti pa Tripura Motha je khenema pa bura phungtho, burchuk phungtho, chainsa phungtho, pa no se case brang khe pai ha. Brang case pano se case sarok pai mami. Abo chini Tipra Motha warriors no kirokmi. Abono brang no norom khen chumui brang. Mothan party bo swpai ha brang. Koto chini Tipra Mothan bagan rok brang sok pai ha. Koto chini Tipra Mothani je chaya chui hani bo pukhri rok tongmo rok chini sing pai ha bo. Abo ang bo proof rimaio. Chini takhuk ora Robindra proof rimai ang bo proof rimaio abo. Mtwi mtwi ni party office sok ha, mtwi mtwi ni bagan sok ha, mtwi mtwi ni pukhri al mchiri se ha. Abo pa chini bo proof tongo. Sudu ni thingya, ni nuk jodi aina ni khe ta uma ta khe nuk nuk swpai ni chesta ta khe di. Nuk swpai ni chesta khe bo chini thini nuk maha bo bul maya. Nuk pura naising nai mayo, pura sung sung nai mayo. Chini Tripura Motha, chini Tripura Motha jesing pho kehan pho tola song khlaiya, biskang againai. Nang dima BJP hing tongnai, nang se Tripura Mothani ideology ni mchiye biskang phaimai khe, chwng biskang Greater Tipraland je kha ma chwng, abono ang asa khenai. Are nang nana bo request kheo, nang kma Tiprasa kma Bangali chwng abo kunu abo naiya, are pho nang phano abono, chwngno abono phaida lan tanai di, nang bo phaidi, thangsa o phaidi, sudu sorkar sorkar hin nang nije chamo nungya, chini pura je chaya chuya gorib gurab tongma pa, brang pha chanai nango. Chini pura ADC kongthai bara se develop onai nango. Abo pano develop khen chesta khedi. Sudu nijer nuo twi kol kaima bai, nijer nuo submersible kaima bai, nijer ni bagan kailarima bai, nijer ni building tanglarima bai, nijer ni gari pailarima bai asa bai wngya. Ang bo yang ta nang joto request khenai. Chini kongthai bara joto bo ye je chaupai tongnai, je kma pai tongnai, je biskang ni bobiswt kwrwi pai tongnai, ei abono sang sansu. Hingkhe tao keha kau chini Roman script no bung twiwi sapio. Ang sanchu taku hugra chini Robindra no. Naidi, bini sala nijer se Holy Cross o pore tongo, Roman script school o, Roman script bai mata phone school o pore tongo. Bung chinta khethai. Chini Roman script phathar ni wngkha thik ase. Bengali kok bai ek din le phathar ni no. Tao se Bengali kok ro Tripura ni thango se a. Waisa bro bong tham no. Arbo chini kuno apoti kroi. Jan jan kau, jan jan basa respect rio ang. Are pho, ang sanchu chini je, to je youth rok je pore tongnai, student rok pore tongnai, no brang no survey khe waya chunglai di, no sunglai di, nang Bangla kok bai je chini Kokborok kok no soinchu, na Roman bai no soinchu, majority percent no Roman bai mainai no. Roman bai khe chini student rok bo easy wngo, ambo ya bo nang chinta khe thai, abo Roman bai khe spo chini spo phaida mainai, chini je, chini bru rok je to pore tongnai, brang se biskang gai mainai toksa kaham khe. Je twibo naidi, to English sara choliya, Roman script sara choliya, amo yang nangno joto no sanchu. Chini youth ro je, to je pore tongnai, biskango je to bobiswt bo pore chwng biskang gainai, lekha pora kha IAS officer wngnai, IPS wngnai, SI wngnai, SDM wngnai, chwng pai tonma rok no bang pal sanchu, Roman script bo bang, bang bo pa Roman script no nainai, bang pa bono mchuo, majority percent Roman script no abo nung chini taku Robindra no abo pa survey khenai di, er pore kau sadi. Ma nang chung, sudur sorkar, ehe, bakhe wngya, bakhe ma wngnai, himai wngya. Chini majority brouh ma nai, ma nang, abo chinta khedi, abo khe nung dopha bo samung tangmi, nung je party khebo dopha bo samung tangmi, ges ka, dopha ma nang, ma sai, ma mchu, abo naiya samung tangdi. Asa nang sanai, hambai.